Изенар, асхшокта зо кюздек не кюне эфирда поставщабас. Тестеге кюздевесте уен шохапарвас, шаяше шитеревеске, пазавишеткан тюлевеске, устаран тилидарга республикада хайда тоз апарлшетканан, паза хайда хоза оңдайлар пирлшетканан пюн шарадар. Культура министерства знан советника Надежда Афанасьевна Бурнакова из НР. Из НР. Позади ее встанет студия да Алжиполща Алтай Аймандага Аршанар Алдага культура трозанан хос тоже Альбина Александровна Бурнакова из НР. Хоза жоқтерағы керек Альбина Александровна үдек музыка үгірөчізі болып 35 жылға шағын істен салған кізі байопытығы культура пістің шоуны бұстың культурызын тилезіне олы хозым ичеткен кізі зерсірер. Пістің республикада қалғанчы шыларда шаяшы шиетері біз я аймық зенде ертіршеткен марықларда аралызып шалтырама шиетігілер кешедіп я пістің хакасе бұстың үшін тұрыс шалар. Ше хайдағда марғыларда аралызырғы итсі кізе көп хорадығылар идіргі келісше. Культура министерствасының пастыры андағы шаяшы шитеровіске хабызық иділше ба? Культура министерствасы біздің шиеттерге чаячыларға, чаячы таланы ұлғынырға иледі хабызық берше. Біздің алынжа хазына программа зытоқынша. Ходи культура республики Хакасия орстов чокнуза. И кому шибрга шалгаштре салхпрган программа. Программа да поддержка дарена детей алнча. Под программы завар. Вот у программы нам тохнчтра нам ахша салхпрган. Анда у лахша нам аймах пасха марглар ихтшус республика стенда. Анам пасха по таланых баллар, читер, улу марглырға пасхы ханжерин зерде башыцылар, анартан кюмесктан полызы барши. Хоть прайзен полыз полбинжевс, но кюместан ин чаячаларға, ин таланығыларға полызы еледі барши. Халғыншы шаларды өтек, я біздің шитеріміз үйін каналар жиыртырлшеткен марғыларды аралызып басты бұсталар я. Понадалы біздің шырсоқ жұбыз Катя Кележекова шит шаяшыр жи ұлық марғдың на шылтыстырт падалшытқан айланған. Катя Кележековаға хабызық етілген ма? Я, Катя Кележекова, познал Украчизна, когда Кельгенер, пстан культуры министерства Знзара, Шохтаза, или до Шохтаза, как Кельсфорган, Хабаза и Лиганох, пес по Аршан Алдага, разрез Аршановский, ходи предприятие, улу предприятие, чаячу чунга или до полщиткан предприятие, Ларзара, Сурнустан Айленгапс. Анан пулы марыға барырдың үшін. Ол Катяға разрез Аршановский пулзық еткенір. Күні жоқты пулбысы, менінже пулзық еткенір. Ақшадан қайды. Анан басқы Катя Кележекова біздің Хакас Республиканың Тапановтың адынан хазына театрында тоқыншатқан ұлтыстарды. Пазы педе марғыларға пашысы командировкаға тұфысшысынаның сынаға сығырды сілі сығырғы керек. Шет кізі, артист кізі, костюмнер тігілген Катяға анағандар тұсақчым полызық барши. Альбина Александровна, сражный мужчина, уга верный стел по ударах, я угрунжилирен, анта шалтером вообще деглерге шидеп я сражный уйрен дрше шидеглеренан. Ще мага уга хай хастах пельдерган я срер ол улугмарга параралнанте ане тим нептерзер я тим незер анан хададан хада полгазар. Ногадангар срер пастага халагларан нима идерга я пастазар пастага угрунчизу полчезер Катянан.
амға тері сірір аны тастабиын жазар. Ол сірір зер айлынғаныңар сірір аға иде хабыс қазар ба? Пазы Москва зар сірірге парарға келіскін ма аның хады? Катяның хады? Катя Кележекова ходит в шалар шуртасты пырғатте тоғасың. Таланнығы бала жаха. Болғын өгірші бозы пілші. Үшіріп барызы шолыңды. Ол баланы базы тастап болмасың. Пістің қатидың өдіртті-өдір қайтықты магнит шілеп пісті прямо тартша. Қайды да болзы. Москвады болзы, Бурятиды болзы. Қайды да болзы. Олмаға постоянно звонит болша. И көңіме кірша ұлтыпша мені Альбиночка Александровна. Мені анды дізімін. Мен пүдейді болдым. Ам интернетті көрінер. Ютубта анды, мінді. Мен пүдей отнемі. Бұны концертімні выложылы анды көрінер. Анның мені аны табырақ кіршам интернет. Сар Катюшкамны немет боларға прай семьямны. Таныстарымны учителерді прай знатып жаманы көрінер. Пістің қызығыз. Анойымыз найдетін прямо хайдар бұғдар қапшам. Ашыншам балама. Ол кішіктің сығары хадей бос баласын өскір болғыздың. Мен аны едек өскір болғым. Анның бостыпсығым. Аның ол барыпсығын Кати Каштымова зар келген. Катидың дек балғалыс тұттырға пысқай де. Аның тұша хайды қылықтығы. Прямо характерлық бала. Вот аның үшін, мен сақшам, аның мүні бұл үші олы дей азыл бұтырша. Энергетикызы, ауырызы, оға шақсы. Если ол тен, мүні идер бін. Бұт көңіме кіршап де барым, ауыл бұт дек барыр. И вот пүнгі күнге піс андық шидіге сақшам. И Кати Каштымованың немезі... Қадет пішалар заслугызы, пазы ол алғызын шетірші теория преподавателі Оксана Герасимовна Капсаргина Алақтаева, аға ол алғызын шетірші. Хайди олар в неурочное время сольфеджудың заниматься болғынлар. Хайди Бурятиға ол парып немеге консерваторияға кір болған. Анның қайды шолы азыл бодырғыны. Ол немелерді мен прай піл бодыршам. Ол постоянно маға звонит болып, пысаның шоқты сыпынемет бұдыр тұшам, Катюша ампеди, аның педи, Альбиночка Александровна ампеди болшам. Мен құрызыншам, шоқтарың нозыры дозар, піске көрікшелері біз сағдыратшалар, Изанар, сұрғыларың нәңар? Мен бұйышке тиіт Аббаға ешіні көріп, оғай көрсетшім, бұғдар қапшам, оларды прайыға қасы тамшы. Надежда Афанасына қ кем бабкіна келгенді. Көр болғам қайты күл күйіпші, қай немені пілші, көрегіләнді күші жүген. Анағары мен күн аны үшін бұғдар қыпшам, қай қыпшам, басы ешкен жүр сұрайым. Біз бізде прежіздер сұрмендам шығын болырды. Прежіздер ойының барығы есе жоқты сеп, аршанды күзі жыл сүпен немеге барсан, ойынға барсан. Мен саңшым ол прай школадың бастышы, прай сөбірадың бастышы. Школадың енде үгірші олар қашымта ойын керуге көзбен жылар. Алды жоқ тершісім алғыз Кештееваға, мен анағатын білген жам Самуиловын өтшісізі. Ол оға жақсы пісті ұдырлапша, қашымта шайдың азырыпша. Мен саңшым пістің тұғазылар алмында көп болар. Үгіршілер бұл сәрінтер қайы салжан болзылар. Олғанар ойынға жүржан болзылар. Оға өрмісті болар шық. Алғыс болдым. Олу алғыс болсан, Нина Серафимовна, піске алғыста сөстерін сіріге шетірділі. Паза, по... Шон шүрбін жеткін, қомзын тұршы, яшы, яшы, ұстарымыз сүрірзер алзар келпіршелар ше, қайдеді шон шылыспен жа, нұғадыңар? Анзы ұртты, анзы ұртты. Аршан ал нұғады, ол немедің өт пісіде сабылын шапс. Алжылар келзі, шон тұң шылыспен жа. Нені Едемешова ұртты, анзын тұпша. Анығы анзын пысып стапіл болбен жапс. Номынды пасқы сәрі бар. Нұғыды Герман Танбаев келзі, шоңып сұға клубға толдырып ұлып барша. Одыр жың шер шоғыл, біраз азақты тұрып, ана қады плесет салып. Наверное, мен сақшам, немі, пісер сынып ұда келші алар алжылар.
Уда килеп постар ну старн көзітіп немет. Анан аршон, наверное, сахшам көміз перенасытились бы. Алай хайдили болшытқын. Паза пресарин азавсия, алтағашон пыстың пресаринан көрсе алса, шоға жұртапшан оза. Ақша сарыннан да сейдіксінстер бол паршапалар. Анан аркел бол бенжалар. Анзандах, я. Пыстың мәне бұл келер неделді пазу цирк келер. Цирк, андах, ноймадыға касты болзы, прайзар шаныға келшалар. Анан ар, анзы, вот, неме билеттің пазы арлық болса, анзы тоже оға қолмайды. Прозаренің қомзын стоғақ білдірше, пістің үшіңі бістің, я, посары нарынан келіп, я, телбіктерін көздерге келсе, үшіңі біз шилыс пен жатқаны қомы ең. Анзы, аның ар қабыс тұрзынар, кел тұрзынар. Апазы нөймізі, піс аршан алды, артистер көп. Срепшазар пистанганде народный коллектив пар. Пистанганде пар вот минхармейстер полшам, балетмейстер пар, инструменталист. Пистан коллектив илик же кызы. И пис полганны үлкунге ойын көсчапс. Анаңар пистан шонапс, ол ойынан тосвырганнар. Полганны немеде прай үлкунерді концерт көсчапс. Анаңар мен сақшам Володи пістеркіл парша кем, ашын көгілеріне шоң чақсы шылысы. Шоң көгілері Нина Викторовна Катаева кезі оға шақсы шоң шылысы парша. Люда Раштаеваға шақсы тоже шылысы паршалар. Альбина Александровна, это все зерсерена, ща я ще умелеренда, я или ге шаган, кизе улуга кюк, я чон. А ул анта санга имунта улугуларлаба, улганарарала анта улумете. Пистың анды тергі керек амна балетмейстер келген Алена Терентьевна, Елена Терентьевна. И вот ол албылған анды үс кластың сығары бала жақтар. Бір кластың бар, үс кластың сығары. И прямо ненже шасқа, 35 шасқа шетірі шет олыс. Вот әне де. Анаңар апқыват большой. И... Так что пистанганды ходить в шалар возрастной не мы уга улух. Я минем хорга еще в шалар ходить в шалар про пенсионерлер. И грачлер гамга тус прдеман же ул. Улар прай загружены улла шазын, улла конкурс, улла улардың хайдақты немелер. Ам школы де пазохырча танцевальный марафон палажақтарға тоже маң же ул. И так что пистанганды концерттар уа көпсіне болшалар. Анын аршуын, может быть, ол сырынан ал синен дәлі, я. Я. Пасхы республика зар, алай пасхы пистан хонжық республикалар зарманды аймақ сенде ертіршеткен марғаларда аралызырға сырына оңдай полшаба, культура министерствазы хайдағда хабызығы чеба, ақшынан полызығы перлшеба сырырге. Сейчас полызы. Надежда Афанасьевнаны істіп, вот ам пастағызыны істіп, стыңандық, и таныс Надежда Афанасьевна, мен аға оға неме морсын шам, көлін шам, хажын аттестация ерткінді, сырымеге хади полыз қазар, алғызым шетір шам, и піс ам пілер біз. А мы нагалом дешёр жем, пес, пес пазе алтанай на хаде туваға шит паркилгапс. А до хади посвсти махалых көсткапс, прямо шо неме морсынган нарпске вот алтай ой аршаналнын немезне. Но нойма ахши шоғыл, пазе транспорт шоғыл. Николай Александрович Танбаев тіпша, менің пір денем ахшым шоғыл, сірді тарчурыр, менің Немен аршан алды уға шақсы музыка школызы. Уға шақсы школы. Анды пістің прай республиканы алызы шетелі школады по хаккас инструменттерінің көгіліп, базы тақпықтар хаккас фольклорды сарнып шытқан школы шетелі. Анаңар аршанды андығы мүмі пар. Пістің по республикады, по хаккас инструменттердің ойнып шытқан балылардың арызынды марық башы. По хаккас республиканың национальный искусство школызының ол школы ештіші ол немен ол марығды. Вот ол марыға аршандағы балыжықтар келшелер, олар уға шақсы шидігілерге шет барғанлар, анаң андар өзірлер, олар өзірлер, анаң сақыншым, анды шақсы оға мағыт балылар бар. Ол школыны ам тұтпайды.
парша Валентина лично Тюкпиекова, ол парай тадыр тілінің, хайди тадыр дінің тұпшалар, парай сипырған ол музыка тіл, ол урокта да тадыр дінің шоқтынып зар қазақ бала жақтарға, қазақта баларды, немісте бала жақтарды, табырай тадыр немізіне үгірші аңызы орты. От мұның алында хайдық күстіг преподавательский состав болған. Михаил Карпович Сунчугашев қалғызым, шетірерге сақшым, хайди пісті прай, пісті шип андар. И, ну, мы шақсы хынығы шо, анды прай жаркизді, мұның алынды үгірін неме ойнан, плесет салған сарнан, прай преподавателер, вот, авызным ансамбль жаркинім болған. Ам шетер тоже анды пар, Лена, Елена Чаптыкова тоже поздно уже по кюршам положихтарды прямо поздно хринды тут ботыршах и прямо ухандры мурсу много ойны паршалар и прай тадар неме анды снап ол школаны пока тадар инструментарның Валентин Ильинична Тюкпиекова маттап тут парша. Шахсы, я шитар, груди галп, я алзар, поширен зернан, айланып, я тузымның анда шахсы туған паршатханарына. Анда алдағы мындағы өмілерге, я посткөңнінің, я ойын салшатқаны самодейтіліні дейірпіз, я орыстының. Анда өмілерге қайдағыда қабыза ақша сайрының перлшебі культура министерства запастыра. Вот сына по көк инструментерінің өмізі, я олғанырының регионар сенің дертір жатқан марыға, парырға сұрынусының айланза, оларға анда қабыза ғейділер бі? Ним, ан по суроде сурган андер или декирен барвзер пстингамох. Шахсы марглерде, шахсы чингсергешид болардунгшун, палар добредерга гирак. Анде по теориязе, анде по инструментердан уйнапштханен, анзе пер суро. И кенжезе улганардан инструментер боларга гирак. Хомстары, шатханнары, анда хобрахтары, инструменттері шақсы боларға керек. Ол зарының біздің федеральный субсидиялары, хади, дих марға кіршіпс министерство, культура министерствозының марға кіршіпс ол федеральный марғаларға. Пұқтыргемес қақшы келген, прай республикаға 1 миллион жарымны қақшы келген. Білбазоқ марыға ходит еще печек из сухарс, ам сахта путешествует киллерба. Вот анзы призари на полозах, инструменты кельщикены, инструменты ралларны. И кинжи полозах встан угрочиллердеге, угродерга полосе, угронерга ходил повышение квалификации от подальше. Угрочиллерду угрод был завс, а на андарулар улганерда шахсы угродерлер. Пазе республика стенде марғылар перлші. Кенелдің алынан марғы болзы, пазы по хакас инструменттерін ойнап шыған ұлған әрді мағыры, пазы Орстафаны жоқ түрін межрегиональный конкурс ансамбли в оркестровой музыке. Ол марғыларды ирті болған балылар, чинг болған ол марғыларды балылар, ол сақшым ең чая, ең таланығы балылар. Вот ындық балыларға полызық баршы. Культура министерствының бәде үнетін полызық албылардың үшін қадеді. Еле де қаде... Үспар бұзырға керек. Е, бәде ерті балыға керек, ненже де қате ұты балыға керек, анан андары полызық баршы. Базы сценаға сұшқан балылар сәлігіз қарға керектір. Оларының костюмлары болырға керек. Вот костюмларды жіба балылары. Пол спешилер. Пойди санзе школу до тохчисканда еще не мы худшилер на дочь тохнчансен. Худшилер по старинным сах старин кюрм кюрмин стерин худ спешилер. Хай тех костюмер было каких. Типа захтар был вардан. Ланде пюрх терина по старинным ютх теринге щитра. Она уже она умдей Лепшезін, хайды спонсорлардың шоқтысызын, хайды жебабалары бол спеші, хайды школы бол спеші.
Кубизин он же станцевал, пашин балалар балар, он жить же сказ считран. Улганерда считарде ним, улганерда алза. Пазе алнже чит чаячаларга псунут спеш сказ считран. Но гад пшем балаларду он же станцевал, улог щидеглерге щид балардун пшем бала алтежестар писестар бала щидеге щиткелях больше. Анда балуны убрадырга да убрадырга керек. Че вот, кишем, 10-10 жасқа шетірі, анан 18 жастан 35 жасқа шетірі. Я 35 жастан азығылған кезі, ол азығы тұрпысқан кезі болшын болар. Анда уже бұзы. Герман Гавриловичтың қолына пир бодырырға. Ампш, неме мен тоже аны сесінчем, Герман Гаврилович продюсерский центр аз болған, я. И вот он делал щит у старых ходы, вот охнча, пистол хакасе тоже нанималир, мы на главном даже анахнималир шахполга нам продюсерский центр, он зна тоже ходар юрчем, ну ходи, андар шаган парбол же мы ходи, а на ними Герман Гаврилович ходи щитир дандаралша, ходи андар крыбовшатхан тоже пске алдағы кызлергем пілгізі шоғу. Ну, хотя Герман Гаврилович ол пістің кызы аршандағы кызы. Мен сақшам алдық ол керектерді тоже көмесін ады шитірі немед бодырырға. Культура министерства за пастыра ол сұрғыны шарт перешіктір ба? Хайте кемзер айлындалынарға сынып антық көңілері болза. Герман Гаврилович ол шитірдің ады уға бұте ходе сеткіп тоқын. Центр культуры имени Кадышева, анда иледу көп марғылар башылар. Ол ходе пускуңынның чаяпшытқан балалардың, шетірдің марғылары, ходе самодеятельный ше. Пасы зарина анда профессиональный пар, бұманда самодеятельный. Марғылар көп. Анда сарынжаларының, анда телбікшелерінің, пазе по театр, Герман Гаврилович күрші, пашын сценаға сықшытқан балларды күрші, ана ол позынға көріп отыршын болар. Бұлғынны марғдың қадетпші положение забар. Ол положениелерді прай, районырызды прай, прай жерде рысшылар. Оңдай табал сығырғы керек. Оңдай табырғы, постарының үстінде районды марғылар ефтері бұл. Аның андағы ең артықтарын ағбынзар ағыларға керек. Аның андары көрірзер. Герман Гаврилович көрсілер ол балаларды. Базы пыстың үнді оға олу фестивал ештірші Герман Гаврилович отыры. Катя Кележекова 2015 жылды шыңызшы болған ол отырыны. Ол фестиваль дек сағынғынды. Оға ұлық фестиваль, оға керек фестиваль. Андар басқы-басқы жерлердің шеттір шылысы. Шеттір. Анды қаде по республиканы сенінді бұлшаның, анаң хотя межрегиональный и все, она всероссийский по изолган, тыргата международный волган, посылан жерін ангельгенер, ржылыр, хотя этническая эстрада, пустарының тілінің сарнышын, найларлық немол.
Писхайдар Морс, Чапс, Герман Гаврилович, Ди, Утерный, Тщетханы, Аршаннан, тоже Кельчапс, отборный не маги, а Ноймеде тоже Кельспин Парпся, Ситх Полчапу фонограмма Лартан. Ам фонограмма там ходи Игорь Федорович Баргаяков Пазам, Хахшапс, Тадар Голос, конкурс, ха. Ам Сахчам, Минанганда Казлер Парох, Пазух Оларда Схарбодер, прямо кижелеп шохта схепс, а тидр он бис сейчас там андар, очень сейчас хада шитре тидр киллеглингер, а мужа Никола Николаевич тагал был аргатов сахчам, Валентина Васильевна била глаза, он и сетхан болзе сахчам тоже тарта был арга, кюпкази сахчам аршанан тоже агал был аргал конкурсха. Пстен, шаяще улганар халганче тусторта я кюп-кюп пди шелтан шелха хозла плодар шелар я шахса сарнабштхан тельбек слашетхан кюг инструментернан ойнирга шаялган андахтюр парган палажахтар андах шаяще палажахтарне хадите пржирге я шип унетан школа искусства за асвче республика синенде мандах посчонанан культурзан теле допюс кршеткан андах оңдай берілшеткен, андағы школы бүдірілер ба, мұның мұндар, андағы пегінер шоғыл? Ну, пегінер бір, сақстыр ұлуғ, қайде пүйшік сақстыр пістің бар. Пенгі күнде андағы школы пістің тоқытшы, Хакас Республиканың национальный школы, искусство школызы. Ол школады 2-3 спалы ұғырыншы, Паршин Республиканың. Че у школы дугрунт получилер по хакас гимназии на Катанов тонад на гимназии дагла палалар. Гимназия на интернете пар. У баллар кельчилер чаячу. У гаталанах баллар кельчилер. Хайты хайты галардан рахалда. Улардан анда алда музыкальный школа шогал. Ходи модельчилер социокультурный центр тохчулардан клуб немес. Социокультурный центр, анар там угад аланах баллар келшелер. Андах балларды тузунда хапхалчевс школады. Альбина Александровна на нинже баллы келген пірде баланы ардатпавс Альбина Александровна. Анын андары бұрай сығарғыс, я сығарғыс, өгірінстерін тусханар. Андрей Чапников ходи, а в гекты гурнча я тоже ходи с парусом. Я, Альбина Александровна, немец, пюренер. Улбаллар прайзы культуры за район менчелер. Пре он был на разнда, и к было айлен кельзе культура, да, она андара тоганзе. Шахсы, что улбаллар ходи, паршин саринан гармоничный валлар улар. Улар кюгисты пльшилер. Улар хоста пльшилер. Улар сэлю пащушилер. Тельбахтанчилер. Андыгы пыстын хаккас валлар. Демурсанста хая-хая пасыханжирлерінзер шит бальшилер. Анан тушилер мин хаккаспан. Анзы мурсанста анам шын кюбізін тоқытча кізі. Анан ара шитерді тударға керек. Күдірерге керек. Орты сұрғы бергізер. От мен сақшам, кроме по национальной гимназии, дағы школы искусств, а еще вот тувинецтардың пісхажын болғанды, олардың анды прямо мұндық тұры бар. Анды хай-хай үгірчалары немі. Пістің андық, даже музыкальное образование шоқ келгін паларды, талан паларды андар берзі, хайттық шақсы немі болар шық, андық тұр болзы. Ну, шақсы болар шық. Анын арсағы модырзы. Харынға сақсы. Көп инструментерінің шақсы матлам ойнып шытқан паларының, хайтақ да оркестрінің андық түстіпскін болзы шақсы болар шық. Рачалар, Изенар, Сурухлар. Надежда Афанасьевна. Сергей Сурух. Но Гапустын Альбина Александровна, Аллахтаева Бурнакова, амда звание жёх. Ол нинче сил тоган салган культура, да. Югричи полуп, артист полуп. Вот андах Сергей Сурух. Я пельдем. Мен сағынша маға болыр ол сұрғы. Хаде
Альмина Александровна ходи, ашанал да тохчен. Ашанал нан анде культура нан управление забар. Школа забар. Анара анартан печекильзе псмартан те тогор был высус, был зерн брай был сферус. Мина не бірде аткасы бау бенжем. Андық не бірдемер пірдечу ты сағын менжа. Тоқыншам и тоқыншам маңшоғыл андық немелердің сағынырғы. Ты менің қайдық паларым келші алар, парлығылып сі алар. Улық үзлерам тоқысты бүделі қарбыз тұпыр конкурсға, тұпыр конкурсға. Алғызым шеттіршам андық сұрғы. Бір сәрен ауға ашарғыстық білдірше, сірір прай шүртозың арыңны культура керенің палғылыстырып, я амға теріп, де матлыма тоғын бір шазар, я ненче сірірнің қолың аршы, шаяш үгірін жылыр шоларын пастып, я пөзік сенге шейдіп, я мұндағы шоны бұстың культурызын көтір паршалар, я ұлық осы мечелер. Аныңар сырының ұстығы пастағылар немі сағынша біздің де көзде бізді көріп, я қадеді көмес қаймыранарлар, я ол немені түзедірлер. Альмин Александровна Рашухтерге сақшым, ол пузынға тоқынчен кізі немес, Альмин Александровна. Ол шынға тоқынчен, ол балаларға тоқынчен. Бұл сезон шылыр пастық шытқанды шолын пастып шығын Альбина Александровна үшіл алды пастан. Анды, амин, анды да школыған алы жүрсіғын болғым. Аның айнары, я музыку рухтарын сілерді пастам мен. Менің үгірәтшім. Я, сілер менің үгірәтші. Аның ары, анды кізді ұрты түш Альбина Александровна сақстыда шоқ болған. Сақстыда шоқ болған болар. Ол пузынға тоғын чен Аның тоғызы күрін мендеші, аның тоғызы палыларды, аның тоғызы шиттерді, аның мне шиттер, мне үскілі парысқынар. Аршан алында тоқытшам, менің пастығым болша, менің үгірічім Насенька, үгірінжім Настя Сыргашева. Музыкальный школы саркелген менің орныма общий фортепиано, енеме уроктарына паршы пазоқ менің үгірінжім Танюшка Такаякова, Кемеревский институты тоз болған. Бүтей көрзім, хости отырша тоже, музыка керенже барысқызар, тоже қайдады музыка. Музыкаға пастағы уроктарды тоже алғызар. Отан бұл выходной де встреча выпускников боларғызшаның одноклассниктерді прайзы пастялар Альбина Александровна. Сір боларзар ба қади нойма, неме тіпсар нерзер ба көбізі пастялар. Бұлыңар пастың қады. Мен шам піс бі неме подруга шли, өте болығылы барғыпс. Прай үгірінжілерімнен қады. Сырының пір сөбірі, я сырыр қайды и жі, и папы, и прай, и үгірінші прай пір неме пір зинді ол сырының. Мұнда Альбина Александровна Геннадий Ағбының сұрау. Нан айланша қайтықты қатығарық. Мен сезінгінді аршандағылар националистер, олар постарыналық жалар, анан арпасқа шонға артистерге қынмен жалар. Итсі де мұнды қиял прай аларды болар. Мұнды сейдік шүртосқа шабыра пастырсалған шон көңіні наспол бен жабылар. Мал шелеп ұлп барыбыз шаше культуры тоғын жалары кізіні кізі сенене көдіршелер. Тарынмаңыр менің қатығы шоғыма. Андық Геннадий. Бірде тарын мен жам. Анды мен сақшам болғын алдандық күміс немелер болыр. Қырста пыстар бұт, ластар бұт, тергі. Аршанардың, ну, ол мұның алынды бол жын. Ам өн аршанар, ну, ғыды прайзы ғорыт қатеслігілі парелер, көсілігілі парелер. Анды келгін көп жын. Михал Карпыч, ол тұзынды көп қызны жықығын. Анды совхоз миллионер болған, көп келгін барған қызы болғыланар, қызы болған Бейске, Асқыс районның келігіленер. Ол тұсты қадықтандық тұластар бол жын. Мен бозымда өн аршан немеспін. Менің жаманандар болзы, мен бозым қой бол. Ну, анды түшалар, қас, сағайбы, нойма, андық я, ластар андық бар. Ну, амға шетіріп, амай, мол, ұжы бірай көмес немет барған.
Өн аршаннар уже аның смирились, уже немет барғаннар, хадетшыңыз неме уже успокоились. Школы де угрыншалар анды тоже. Біз хадеді хынға паде одырпса санапс недже. Біздің клубты алзы өн аршанның анды кыздеш оғыл. Музыкальный школды Наталья Юрьевна Сарлина өн аршан. Но біз оларды прайзын прямо улуғылып шапс. Біз оларды арылып шапс. И хайды нойма концерттар болзытып шапс. Мені коренное аршан кызызы сықша. И тақпақтарын даже неме сарнызы біз прямо морс шапс. И мен пер конкурсға ағыларға всегда Герман Гаврилычға шоқтып шам. Шам мені келша өн аршан. Үні, эпазы сөстері, саға и қастардың көмізі басқа, аның арпыз мен... Ол пісер сұрғының айланчалар, алғыс болсын. Айланың ар сұрғыларыңыны беріңер, Изенар. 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 Мен мұндық зұрық беруге сағынчым. Бірі қате эфирге үн... Культура, пин кизлер, культурно выступать учитывал. Приехать эфирге концерт, что ли, Кюшкин был за кисти татар блинным царичек, а то татар сарнар не спиндим, приезд все. А то сурово можно выйти в Алғыс болсын, сіргерге сұрғыларың үшін, анда керек сұрғы берше, я біздің сынапта, анда ойынар, я сарын арабыз концерт оңдайының эфирге сығарыл бенжет етерге, я пре-преді тұстырды, аның ар анда ғынемі мұнда тұс берілшеткенде, мұның мұндар мен сағыншам біздің ұстық бастағылар аны немі сезініп, санға алып, я анда ойынар концерттар пертұрырлар. Алғыс болсын, сіргерге сұр Рухларың үшін. Пазы, пу, мұндағы шаяшы шиітерге үгірідігі алып, я пос шиірінзер, мен просынчам қатып оқсықтырат шалар күрекшілер бас. Изынар, сұрғыларыңның айланыңа. Изынар, Алек Шолбаев, писатель, пазы журналист, үстеріне сұрғыларшы. Мен мұндық сұрғыларғысым. Сұң бұл пасақтың күзілер арызында марығылар үстерлісі. Ишак тағанды, Майынов тағанды, анды жақсы. Че инзанығынды читер арызынды, паза олғынар арызынды, андығы марығылар ектірілген болды, жақсы болыр. Айыз ақшыдар, аным жақты. Алғыс болсын. Че алғыс болсын. Улуғы марығы по премиялар пешілші, литературный премиялар Байыновтың адынан, Пазыды Мажақовтың адынан. Ол қадет үші ең саблығы пістің писателер, піске поэттерге пешілшкен премиялар. Че читтерге Пазы Хорстып шоқты берім күйінш правительсті болзынды. Именны стипендии главы Республики Хакасия, председателя правительства Республики Хакасия, молодым литераторам. От спис шасға шиткілік палалар, шиттер, прозаиктер, поэттер, драматургтер болар. Оларға марығы ешт болзылар, ұқты болзылар. Айзаның 2000 арының стипендия берілші. Жылдыңызы 2 шит писателге, әде литераторыға ұндағы стипендия берілші. 2 жыл ешт барды, әде ұндағы стипендиялар берілші. Пазы бір мары дом литераторов ХКС ештіші. Олардың мары радуға талантовты падылшы. Анды... Паршын Хакасияның шит литераторлары ту аралыс шелер. 12 сасқа шиттері. 12 сасқа шиттері ол шиттер. Олардың қады дом литераторов Александр Иванович Катажеков, паза Юрий Анатольевич Черчинский тоқыт шелер. Ол марығы соның ең артықтарының қады тоқыстары бір сборникті сығарылшы. Антология молодых авторов Хакасии этого дальше. Улардың, улардың уже пустарының публикациялары барши.
Арлыгнима попас шаткан кезеге, ол арлыгнима хайде сарнапшын кезеге сольный концерт пирвзерге. Ол шитерге иде публиковаться бол боларга. Анан иң артықтары, ол марыг дейсті болган артықтары, летний литературный лагерге башшылар. Ол лагер верхний тёй Этвалда, Кастеран 4-й ферма Твадапшылар. Анда литературный музей Кельшахфтан аднан. Тохча асыл барган. Ол литературный музейді, анды алдағылардың полызейінен, анды школдағылардың полызейінен, нәнінші түкін, анды тайғызар ашағын, анды чаяның хойнынды, читтердің хады олғылар тохчылар. Семинарлар ештішілер, мастер-класстар ештішілер. Анаңары сақчым бұл шиит басшытқын олғынырға иледі олығы болызығы башы. Сарнышытқын ырғала немес. Культура, пақаде, искусствоның тұспыр ырғы жарабыз. Тұспыр ырғы жарабыз. Ол үші, ол қата боқ, қадеді айлын келші. Мының алындағы шоңның пазылван чаячызы, фольклоры, қайдығарлығы немі. Анан ол шиттер, ол фольклор зарқатты файлыншылар. Анан қайдығы да тұсты үзі қалшылар аны. Анан қатты бұл қайлын келшілген. От министерство ол сайрының тоқ жатқына мен қайдар морсыншам. Емінні қадет ұшалар кесті оқым, шеттер бірама андар тартылшалар. Мұның алында қадеті барып сұқын көрік шоғыл, о, көршамыз мені бүді сарнергі, бүді западны немі сарнергі. Ам көршам, бірама шеттер постарының төстеріндер бірама тартылшалар. Сарнергі тадыр сарны, и тақпақты. Мұның алында еші өйет жыңнар, андық тұстар болған. Ам бірама кепті кезергі ұсыршалар, и прямо сарнирга неме тартылшалар ансы шақсы бұд ол немені тұт бұдырыңар, чтобы біздің шетерандар тартылған, и ол ұжы ғордысты бадылша олардың постылын білшетқан, и сарнап шатқаны. От анзы шақсы. Ал көп марғылар ештірлшетканың балғылыстық болырух, алтағы школының басте аймақ сенінді, республика сенінді, аның регионар сеніне сұқшалар, анзауға пұғдар қастығы, өріністі. Пістің шаяшы көк инструменттерінің ойнып шытқын олғынар, я ансамбльлары, қатабоқ сұқтыратшалар, Сүреманың перімсірірге. Изанар, айдандар сұрғыларыңнан, Изанар. Телевизордың күр барыс, үші қайды тадыр сарын-нарын, қақас сарын жылыр, сарын шықтымын. Анды мен өрде телевизордың күр барыс әлер өп. Қойт біле қатты пұқтырдың болды, мағат пұқтыры шық. Хатита палғылыс хомы, піз сұрғыларыңны дыңны шақсы пілпол бұдыпс. Анаңар ебді сұғдыры чытсар по шарт құкызының тоғын жатқан электроприборларының қия тұрып, телевизорның үнін қызырып, я пізге сұғдыры тұрыңар, сотовый телефонның сұғдыры чытсар палғылыс сай болшы, анаңар піз бірде сұрғыларыңны пілпол бұдыпс, оңдай болза хате сұғдыры бәді көп-көп марғылар үртірлше, я олғанарының регионар, паса международный марғыларға, я по телекайсиндер тіршеткен пістің күші шаяшы шылтызықтары біз, я шүршелер, олар по үрткен шылды, я андығы өліс түскен Санкт-Петербургті аралызырға, я по искусство школызының өгіріншіткен өгіріншілерге оларға ше полызығы етілген мә культура министерствозының бастыра? По республиканың школызы, искусство школызы қайды түшелер республиканский бюджетті түштүшін школы. Анын ақшызы келші по қазына программызының, ең бастағызын шоқтан ол программының, оларға полызығы баршы. Баршы, че пазуқ шоқты үшін прайзынға полыз болуын желер, көп қабызығы жепабылардың келші. Жепабылар болыз пазылар
Хайдиде культура министерства күстінізі, хайдиде үгірөтшілер күстінізілер сұғар болбы сұспысыларды. Анаңар ол балылыр Санкт-Петербург сарылы немес хайдарық, Бурятияда тоже пасқа телекедегі марығанды ертішілер. По Тува республика зензаровар за рахнимес, че бүгүн бүйс кутушанда марглар шахсы марглар анда иштерлишкен. Анан неме еще шухтирга сахтиштам кимес сагазна сагалтер. Культура министерство нова бди хаяк залче шиттерге уганарган. Пстан республиканың культурызның сейіні он жыл базына қайды болыр, бүнгі күннің балғылысты. Бүнгі күнге де балыларға қайды әдөпшілер шаянар таңылып салған олғынарды бүнгі күнде күрта болзыпс, бүнгі күнде оларға полыс берзіпс. Анағандары сабылық артистеріпс, сабылық писателеріпс, ұлшыларыпс, анды да сығырлар. Бүгінгі күнді олар шиттерілі. Амнан бүде сағын күрзам, бістің шиттерінің ансамблі күнсізі бар. Владимир Герасимович Чаптықовтың адынан филармония тұт оқыншылар. Анан кезде қыны теңнестеріс болған ол ұлгер пазы күнсізі ансамбльді адайларда Хакастов үшшілер түшілер. Анаңар ол балыларда ол шеттер Хакастылын жақсы пілшілер. Олар шоқтан шелер. Олар өдір-дөдір шоқтан шелер. Хакастылынан ия телбақштап шелер. Хайты сілі қыстыр олар. Анаң пөде Хайды түшілер, Шевкеннер театры, автор, хайды сілі қыстыр жүшілер. Прайзы Хакастырғы күстіншілер. Паршынының күнсізін анды Хакас түшілер. Болған артистың пузының Хакас ады бар олардың. Автор амны пасты түшілер олар аны. Хайды сілі қыстыр. Хайды кипы зақтары жа хайды оларды. Марина Мамышева. Ой, махтир, какие сахайцы. Прай хакас шунның по историзм бюрбальши. Хайды символ немі, хайды керекін прай керес хусальши. Анаң пістің пүнгі күнге келістірі сығар все. Пазы хайды уже пүсху. Мода, а дальше что? Сурогнан, просто чем все сурогнан, айлан чадар пирог шилера вас. Сурог бирнар. Изенар. Сурогларан на айланангар. Изенар. Изенар. Я не могу сурог бирга захотим. Ам трайдер все кризис. Сколько ходил хатрче, при арбевичу харабов тебе чухве, если чух часа. А то все было за тадер программ вообще чухлы старого кивки. Алекс Полсон. Кризис. Отпис Аршан Нарол. Кризис-то нинджи уже шел птирга керек подпарирпс. Ахше зарплата дан шохтазе. Бади болган, ам кризис тузунде бади бол парде. Культура тоғын жыларға, мынан алында школды тоже болжын. Неме, хайдах, он тут салдым ол сөсті. Надбавка шизе. Стимулирующий хоза я. Ол болжын. Ам ол немене диал, алыпсылары бірде неме шоғыл, голы зарплата да одырлы алып шапс. Ам музыкальный школы вот пістің хама хади мақтап шазар я. Хайда хайға жақ бала жақтар сынып, үгірічілер ол бала жақтарды постары ибінің ағылып азырып шалар. Леш бол бала жақтарды астабан наранды заниматься боларға. Аның псері келшалар. Ну ам сынып орты сұрғы першалар. Кризис, костюм шоғыл баларға, инструмент аларға шоқта шоғылы. Мұның алында можыны болған ол чатханны албаларға 6-7 мұңа. Амандық немеді. Псер, Алғыс болсан, Альбина Александровна, псер сұрғынан айланчалар, күйрекшілер, изенар, сұрғыларыны перенер. Алғыс тұршыманды ол сұрғы, маға тапас жазыр. Но,
мен Красноярскийде попыргам отыры шоуды. Шоу отыры. Анда, видимо, студенттер болган, или пилбин жемхайдыр болган, немен, творчесынан организациялары. Анда бурятор болган, туринстер, шакастер. Но тазалар скромные были сильно. Один-то типа Захтары и Стенемес. Алтай еще она вообще богатцем. А без Красноярский да отшився, да ничего, наверное, костюм. Она на рогатите хомы бутырген постынга. Спасибо. Алхыс болсан. Аты солызын шоқтапыты, нема... Пстен хазалчерта отары ирткен тушья я ул мен пстен нар хотят еще обсинде кюрингенары по кипозахтарнан. Я ди Алтай тена Алтай район Алтай или край был тупчёхта деве Алтай край наверное килькан был. А сремнистер тот отыры хазылжырды болган шапсықтылас түшін испен болган испен хакастер хумы гүрінген хакастер бірді сейіртірген болган хазылжырдағы таңызын білбен испен болган просы чем ындағытылас испен болган костюмнары хумы түшкен пеге сағынзы марыға сықшын кізі болганы кізі Пузынын ұңдайын, пузынын сенін, пазы пузынын итпүлшітқан ұңды, қаде, возможностарын пілінерге керек. Андары бүде сұқшытқан кізі темненерге керек. Мен заңчым шетірі темненерлбен болған болар. Алай пыстың сұрғы берген кізі... Алай пұс көгінінің ұландар барған, иә. Бүде пыстың үнді сұрғы жоқ болған. Пысер сұғдырачалар, күрек жылары. Изанар. Мен қатты бұл шоқтып шым. Алтай крайы, Тува республика, Бурятия республика, отыры істірген, пазы Башкирияның, Татарстанның болған. Почему-то пістен, в общем, скромно выглядели. Все, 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 пілкістігі, ага. Вот қызылшардандық үлікіне ресчетханын, мен аны тоже пілшам, пістің аршан алын, и вообще Хакасияны анды все время тұрыстық барша Мария Ефимовна, Ефросиния, Этпшапселе Ефимовна Сагалакова, сіріпілшазар я, шон ұзы ол. Андық немалерге прашырды шүрші, мен үрнеместілі пергелер алында аның мастерскойына кіргім. Міне выставка болбыды бізі Кадышевский центрді, оландар ағылған. Вот ол қызылшар зар, қығыр залар, прямо үнітін позы пырайты емінен малып жүрші. Қызылшарды ол Хакасияны сегда тұрстығы үнемі ертіші. Бұшыл, наверное, парпол бан болыр. Қызының семьязына қады жүрші. Ой, мен аға Мария Ефимнаға олғал қызым жетіршім. Пістің аршаны алыны Хайди сабылын тұршы. Хайди ол Ибрай Хакасияны сабылын тұршы. Хайдық бұд кептің ерам Надежда Фанасин шоқтанды. Аның пастағы орынды кебізағы. Ол бұрай шитірі болғынды немені бұрай сағын малып, кебіз ағын түгін малып, выстав қызын бұрай қада алып алып, аның барша. Ам секрет бол біз, сізде шоқтанды Мария Ефимовнаның семьязы, апсағының қады үнітін автобус алып алғанлар. Машина, автобус ұсқыз. Бірде жі транспорт шоғыл, бірде немі пербен жалар. Ам специально анда хозуын машина алын мылғанлар. Андар бұрай юртызын, бұрай жі бұзды түк болған, чехол үйтілігілі болған. Ам көршам болғаны выставкаға пар жатқан немелеріне бұрай чехол болсығам, қадяны немедергі базоқ пішам қадар бар ежіздің. Андарды тедір выставкаға парем. Вот ол кізде мен пішам қызылшарға удаш ұрша, аның немелерін көрізім, грамоталарын, қайтың тұлқа қылбан, қайтық қызлердің таңыспан, түшім қайтық, қайдар партел қызың бұл, Индиядың, Тихоокеанский регионға, бірай шүрпар келші. Вот Мария Ефимовна бағдар болды. Пістің, я еще оны ұстың культурызын, мұнда телегі еще оныңға көзі жүткені оға морсымнағы. Мұндағы сұрғының айланшалар қатығы арық сұрғы тұрғысша. Адан Адавандыр,
Халғанча тұста тадыр сарынары Европа музыканы зына төстініп толдырылшалар шемінің алнынды. Көздімге женің шасқызы сарын постмузыказының тілінің толдырылжан. Аның музыказы пазет тілі прайсына пілдістік болған. Біз аны амда сырнып шабыз. Аныңар керек шоғылып іске западный культура, культураға тенгізіргі. Нуға культура министерствізі анзына хайық салбенжі. Вот, орта. Бұл хайыз ол, найлы западный болтыштығын ге чоқтың мүшіксі мен, еледі қатыр чоқтың мүшіксін. Че, хайди түшелер, по... біз хайди демократический республика тұшықты үшіпсі. Полғын көгізі, полғын композитор, ползалынжы көгізілші, сарын пасшы. Анаң арып саңға иди паспы, педелі пас, тіп шоқты полбасыз. Мен парусынша Надежда Афанасьевна пістің эфирдегі тұзы бос тозылша. Мен алғыстапшам пенгі көздікті араласқан арам үшін. Өтек прай көрікшілері бізге олуға алғызы бос жетірше бос. Я пенгі көн прайзана түзімнік ертсен. Аным жоқтар, пазат оғасқан жа. Аным жоқтар, алғыстырыс күтірерге.